Hello guys, balik lagi bersama gue mendapatkan official. Dan di video kali ini kita akan bermain Free Fire lagi ya. Oke, sesuai judul dan cara mendapatkan item baru ya, sabun Rampage itu caranya kalian ketik ini. Yang ini, nah kalian pilih saja yang ini ya. Ini harus 100 berapa? 197. Saya ini harus klik ini yang paling tengah. Nah ini kalian yang solusinya ini kalian ini juga bisa di ini setiap hari ya. Ini juga bisa kalian tukar dengan item-item ini, dan ini kan masih kunci. Ini tanggal berapa? Di sini ya. Bukan. Ini pokoknya tanggal 7 ya. Oke, sekian video bersama dan see you next time.